Hi, nyob zoo. Hnub no kuv yuav los qhia nej seb tha qhov makeup no yog yuav tha li cas thiaj tau na, ok? Qhov no mas nws tsis yog yuav tha makeup ntau ntau os, nws very light xwb na. Enjoy. Pib nrog koj lub favorite moisturizer, ces koj muab nim no koj qhov favorite highlighter coj los mus kov kov ib qho muab tso rau hauv, koj muab nws tom tom kom nws qhaub qhaub na. Ces thaum nws qhaub tag lawm ces koj muab pleev rau koj ntsej muag, qhov no nws yuav pab rau koj lub ntsej muag ua rau ci ci under koj qhov foundation na. Ces tam sim no muab koj lub favorite foundation coj los tom nrog ib qho moisturizer thiab os. Ces thaum no koj muab coj los ua no, qhov method no yog ua kom nws cov qhob piab txhob tuab tuab rau ntawm koj lub ntsej muag na, es peb tha nyiam nyiam heev xwb na, ok? Ces ua yam li no rau koj cov highlighter los yog concealer thiab, tiam sis kuv tsis siv concealer, kuv siv uas nim no ib lub lighter color foundation xwb. Es ua li no nws thiaj li zoo nkaus lub ntsej muag thiaj tsis hnyav hnyav, tsis tha qhob piab ntau ntau na. Ces thaum no tag ces kuv yuav set na nrog kuv lub favorite powder rau ntawm qhov, lub powder no ces dawb zog ces kuv tha rau ntawm cov highlighter area ib yam li qhov muag los caj ntswg los tej ntawd xwb. Ces tam sim no ces kuv thiaj siv kuv the same brush coj los ua rau kuv lub powder foundation no coj los mus set rau kuv lub ntsej muag na, ok? Tam sim no ces yus tsuas ua rau qhov chaw uas yus tsis tau ua pas tas xwb thiab os, so thiaj tsis muaj ntau ntau txeej cov qab koj lub caj dab tej ntawd na. Txuas ntawd mus ces peb los mus ua contour, ces contour ces kuv nyiam siv ob lub nim no laij laij pem no xwb na. Ces thaum kuv tso tso ib zaug li no xwb na, ok? Ces kuv siv tus brush no tso rau sab tod ces kuv yeej tsis mus muab products ntxiv li los. Ces kuv cia muab tus nplauv no los yog coj los mus pleev rau ntawm qhov kuv nij lawm xwb na, qab pob tsaig lauj, hauv pliaj lauj, tej no lawm xwb na yom, ces tsis txhob muab ntxiv na, ok? Ces after ntawd ces kuv muab tus brush no nyem li no na yom, zuaj li no ces kuv muab nws pleev me ntsis rau ntawm caj ntswg xwb, ua li kuv hais pas tas ntawd tsis txhob muab products ntau ntau na, ok? Li no xwb yeej txaus lawm os. Ces tam sim no ces kuv los mus siv rau lub xim pink tsis tsawv los yog lub nim no txhov txhov txhauv no. Ces vim rau qhov yus muaj hnub nyoog lawm ces yus ntsej muag nws tsis muaj ntshav lawm na yom, thiab especially thaum koj muab qhob piab tha rau koj lub ntsej muag lawm ces nws tsis muaj cov ntshav tawm los liab liab zoo nkauj, ces kuv yeej pleev los mus rau ntawm caj ntswg no, los rau hauv pliaj thiab pob tsaig tib si na, ok? Ces dhau ntawd mus ces peb los mus tha plaub muag. Ces tus plaub muag no ces kuv nyiam tha outline ua ntej os, ib yam li qhov sab saud sab hauv no ua ntej tag, ces thaum zoo no tas ces kuv mam li los muab nws pleev inside no, ces thaum nws feel, kuv feel li nws twb nim no sib ncag lawm na, ces kuv mam li los mus fill in na, qhov no ua rau yus thiaj tsis laj laj lwv na. Ces tom qab ntawd ces kuv muab tus pas no coj los mus tub nrog ib qho color laij laij los yog nim no txhov txhov txhauv li no ces kuv mam coj los mus tso rau kuv tus plaub muag. Ces thaum kuv feel li ok nws zoo lawm lauj no ces kuv siv no tus mascara no tib si yog cov qub qub yuav tag na, ok, coj los mus ua rau ntawm qhov pib ntawm ntawd xwb nws thiaj zoo nkauj. Ces kuv mam rov qab los mus ua ib qho contour los yog li cas rau kuv lub qhov muag thiab no, ok. Tiam sis koj ua no ces nco ntsoov ua nws mus rau sab nraud me ntsis, ces thaum koj ua tus pas tsis muaj tshuaj lawm ces koj mam muab nws kho los rau ntawm koj caj ntswg kom nws ho zoo zog. Txuas ntawd mus ces kuv kuj nyiam xim dawb coj los tso me ntsis no, tiam sis kuv kuj nyiam xim tus pas no coj los mus clean up thiab, ces tas ntawd ces yus muab blend kom zoo zoo na. Ces dhau ntawd mus ces kuv tso shimmery me ntsis rau kuv lub qhov muag, yog koj tsis nyiam los skip. Tam sim no peb los ua highlighter, kuv siv kuv lub favorite highlighter puag ta thaum kuv pib nrog na. Ces kuv tsuas tso me ntsis rau corner thiab ntawd ces kuv tsis muab products ntxiv lawm, kuv cia siv tus pas no pleev me ntsis taub ntswg. Tam sim no peb siv tus es sib sib li no thiab koj tuav deb deb heev na, coj los ua koj qhov highlighter ntxiv thiab. Ua li kuv hais tsis txhob press sib sib zog rau koj lub ntsej muag na. Tam sim no kuv siv ib nyuag liab zog me me no, tiam sis kuv twb me me rau ntawm qhov end qhov cheek xwb. Ces tam sim no ces kuv nyiam pib tshaj ces kuv nyiam ua tus plaub muag no ces koj pom koj qhov natural line no txhob follow na, rau peb muaj hnub nyoog ces peb qhov muag poob lawm ces koj ua ib nyuag siab zog los haj yam zoo na, ok. Es thaum koj ua siab zog thiab koj paub tias koj nyiam qhov twg lawm ces koj mam li muab kho kom dub zog ces koj mam connect na rau koj lub qhov muag. Koj nyiam kom nws mus deb zog los tau, koj nyiam txhob deb deb los nyob ntawm koj na, ok. Ces tam sim no ces thaum kuv ua tag ces kuv tsuas yog ib nyuag kho qhov es nyob pem ntsis muag ntawd lawm xwb, cov ntsis plaub muag xwb. Ces thaum ua no tag ces koj siv tus mascara koj favorite koj nyiam nyiam xwb coj los siv. Ces kuv li ces kuv tsuas tso me ntsis xwb thiab kuv tsis nyiam tso ntau ntau thiab kuv tsis tshua tso fake lashes thiab os, ok. Ces nim no koj tso li no tag ces koj nyiam tso sab hauv los tso me ntsis thiab, tej lub sij hawm kuv yeej tsis tso thiab. Ces thaum no ces kuv siv, hnub no ces kuv siv tus orange red lipstick na, ok. Tus no kuv yuav tab laj ib dua xwb os, nws tsis pheej kim li os. Ces nim no tso me xwb ces pleev ces kuv nyiam press nrog tus cov powder blush no thiaj kom nws thiaj look natural na. Ces tiav li no xwb tiag. I hope that you like it. Yog koj nyiam thiab no pab caum thiab pab subscribe thiab share na. Bye.